Wid tid i d-ittwalin TQ5, azul fell-awen, ass-agi tadiwennit tt-id-nawi akked Crif Mellal, aselway n terbaɛt JSK. Atan daki yerza-d Lmarikan, ladɣa Lmarikan, lwilayat n Lmarikan Yedduklen, daki di tɣiwant-agi n New York. Aql-aɣ daki i wakken ad nawi yid-s, ad nesqedec kra iseqsiyen n tazwara, uqbel ma nruḥ s iseqsiyen s umata. A wi yufan ad ɣ-d-yini Crif Mellal, ad s-iniɣ tazwara, azul fell-ak. Azul fell-ak. Aseqsi amezwaru, d acu i k-id-yewwin ar daki, ar Marikan, New Jersey? D acu i d-yewwin, twalam l'association-agi New Jersey teɛreḍ-iyi-d tmeɣra-agi n Yennayer, anda d-fkiɣ ayen, nniɣ-asen ad d-aseɣ ad iliɣ parmi vous. Lḥemdulillah, nusa-d, nesɛedda ayen, Yennayer, nesɛedda Yennayer yid-sen. Yeɛni, iɛedda akken ilaq lḥal, iɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, ferḥeɣ mi d-ufiɣ aṭas n lɣaci yurǧan, i d-iruḥen, i iferḥen, i ifitin akk Yennayer. Ma twaliḍ akkagi Leqbayel dduklen akkagi di tmurt-agi n Marikan, d ayen issefraḥen mliḥ mliḥ. Tura ad nruḥ kan srid s iseqsiyen yeɛnan tarbaɛt n JSK, acku ussan-agi ineggura yeṭṭuqqet umeslay ɣef JSK, axaṭer nettwali aṭas i iḥemmqen, ma nezmer ad t-id-nini akkaki, bɣan ad ilin igemmaḍ akkaki s lemɣawla, ilaq ad nefk le temps i le temps. Tura wi yufan ad ɣ-d-iḥku Crif Mellal, d keččini, txedmeḍ lmatch-agi aneggaru akked terbaɛt-nni n Lmerruk, ulac ar ulac. Syin tusiḍ-d ar daki, meɛna qqaren lɣaci zeɛfen kra, mačči yakk. Acu asen-tiniḍ? Acu asen-iniɣ? Nekni, twalam, après 10 ans, ur nelɛib ara la Champions League d'Afrique. Aseggas-agi nekcem la Champions League d'Afrique-agi akked les équipes meqqren i yesɛan expérience am Lmerrix Sudani neɣ am Vita Club de Zaïre, anda on s'est qualifié pour les poules, anda d-neɣli akked, il faut pas oublier que les grandes équipes, c'est des derbys maghrébins. Je pense que nekni, on a joué nos chances à fond. Mazal on a toujours les chances de se qualifier. Twalam, di Lmerruk nلعب, nexser 2-0, nلعب akken ilwa lḥal. Twalam l'expérience txuṣṣ l'équipe-agi, la JSK. Mbeɛd nلعب di Tunes kif kif, on a très très bien joué. Nesɛa les chances xir-nsen. Anda nekni ur nessaweḍ ara ad nmarki. L'adversaire imarki-aneɣ un but, nexser 1-0. Nruḥ-d lmatch-agi aneggaru, justement contre le Raja, anda akk les moyens i ilaqen bac akken ad nerbeḥ timlilit, yusa-d le public s waṭas, ad sen-neɛṭi ṣṣeḥḥa, toujours il est derrière l'équipe, d ayen issefraḥen mliḥ mliḥ, ils ont poussé. Twalam belli que on a très très bien joué. L'entraîneur balak il veut pas prendre le technique, il veut pas prendre beaucoup de risques à zdat. Mbeɛd l'arbitre il a faussé la partie parce que di les 90 minutes-nni twalam penalty meḥsub, mačči d tasebba ad naf, penalty meḥsub iban, iban yekkes-aneɣ-t, yeɛni l'arbitre tettwaḥqer, yeɛni la JSK les derniers temps-agi di l'arbitrage, surtout ma d-uɣal ɣer match la Coupe d'Algérie, anda yettwaɣaḍ lḥal mliḥ mliḥ, anda xedmeɣ un recours, susmeɣ pour l'instant, xedmeɣ un recours, anda i d-ibeggen kulci belli que le but-nni nmarka d amezwaru, les 88 minutes, yekcem waḥed nnuṣ n lmitr, azgen n lmitr, neɣ lmitr, l'arbitre nous a refusé, teḥku ara mbeɛd ɣef le penalty n'est pas valable, ɣef le deuxième but, tout ça. Annect-agi meḥsub, ça fait partie du football. Ilaq ad neqbel akk annect-agi. Ilaq, ma yella on a échoué, il faut qu'on accepte l'échec, nwali ayɣer. Ma yella ass-agi, on a livré un grand match contre la Raja, c'est une équipe qui joue chaque année les Coupes d'Afrique, soit la CAF, neɣ la Champions League d'Afrique, tettruḥu toujours mebɛid, mebɛid deg-s. Donc, on n'a pas démérité. On a livré un grand match. D ayen issefraḥen mliḥ mliḥ, parce que l'équipe, elle est en train de grandir, elle est en train de s'améliorer de match en match. D ayen issefraḥen mliḥ mliḥ. Mazal-aneɣ tura quelques chances, mazal-aneɣ deux matchs. Nekni nenna-t-id, l'objectif la Coupe d'Afrique, on l'a atteint parce que nenna-d aseggas-agi c'est les poules. Nenna-d umbeɛd, après les poules, il y a de la place pour y aller encore plus loin possible de la compétition. Aql-aneɣ mazal-aneɣ deux matchs. Un match à l'extérieur akked Vita Club de Zaïre. Le dernier match à Tizi Ouzou contre l'Espérance de Tunis. Ncallah ad nerbeḥ timliliyin-agi s igmuḍen imeqqranen. Ncallah ad nɛeddi, nesɛa les chances meqqren, mais quand même, nous sommes très, très optimistes parce que d lfutbol annect-agi, di tazwara, ulac win ara yurǧan ad nɛeddi contre Lhilal, asmi contre Soudan Lmerrix, twalam amek nɛedda, le deuxième match daɣen, ulac win ara yurǧan ad nɛeddi. Nɛedda, ncallah daɣen tikkelt-agi kif kif, c'est la troisième fois. Ncallah, on va jouer nos chances, ad nerbeḥ, ilaq ad nerbeḥ avec un score lourd dinna, di Vita Club de Zaïre, Vita Club de Zaïre. Ad nuɣal ar Tizi Ouzou contre l'Espérance de Tunis. Ncallah, daɣen, on va mettre tous nos moyens, ad ilin les joueurs, les joueurs qui sont renforcés le mercato, ad ilin qualifiés, ad d-awin un plus. Le public-nneɣ toujours si deffir, iḥemmel tarbaɛt-is, ad d-yas toujours, il va pousser. Ncallah ad qualifier. Ma d-nuɣal ar championnat, twalam aseggas-agi amek i nebda championnat, twalam lexsara-nni qessiḥen, ilaq ad nehḍer fell-as contre le CRB, ad d-nini kan c'est un accident de parcours, anda même le public-nneɣ yurǧa akk annect-nni, tella une réaction parmi quelques pseudo, c'est les supporters, parce que les supporters scandalisent toujours les violences dans les stades, wigad i ixedmen ccɣel-nni. Je pense d ṣṣeḥ, c'est une défaite amère, amère mliḥ mliḥ. Anda mbeɛd nous ont suspendu quatre matchs, anda nekkni les quatre matchs-nni nleɛb à huis clos. Sur les quatre matchs, newwi trois victoires akked un match nul. Yeɛni, c'est un bon bilan. Ass-agi aql-aneɣ classés quatrième, nesɛa snat temliliyin, deux matchs de retard. Ncallah, les matchs de retard-agi, on va les préparer akken iwata lḥal. Le match amezwaru ad yettwalɛeb le 16 contre l'USMA. C'est un, ad d-nini, un derby, neɣ c'est un derby, neɣ c'est un classico entre deux grandes équipes. Nekkni ad nili newjed, ncallah ad nerbeḥ le match-agi. Mazal-aneɣ le 20, le match di Tizi Ouzou contre le MCO avec le public ad d-yas daɣen s waṭas. Ncallah ad t-nerbeḥ, ad nuɣal deuxième, ad neqreb mliḥ ar zdat, ad naf, bac akken ad nessewjed iman-nneɣ di le retour, twalam le retour, ad nili favori, ad nili favori di le retour, ma twaliḍ les cinq premiers matchs le retour, nesɛa le premier match contre le NAHD di Tizi Ouzou, nesɛa le deuxième, ad nلعب contre le Biskra à huis clos di Biskra. Mbeɛd nesɛa deux matchs, ad nrecevoir di Tizi Ouzou, deux matchs consécutifs, ilaq daɣen ad ten-nerbeḥ, ilaq ad ten-nerbeḥ bac akken, meḥsub d'ici la cinquième journée, amek i nexdem di le retour, ncallah ad yili un match, ad yili un match de revanche entre le CRB et la JSK, anda ad nufrar, ad nuɣal d imezwura, ad nawi l'avance. Je suis très, très optimiste parce que nxeddem, les joueurs, ils sont conscients, tura tella la cohésion, il y a, nesɛa un effectif riche, l'entraîneur, il a le choix, et il a le choix, c'est à lui de trouver mbeɛd les solutions, comment que, voilà. Akka, aytmaten, wigad ad yettwalin TQ5, ad sen-d-iniɣ kan, tefka-yi tegnit, qeṣṣreɣ mliḥ, mliḥ akked gma-tneɣ Crif Mellal, walaɣ tamuɣli-ines ar zdat, yesɛa une vision meqqret, ur tettut ara ansi d-tuɣal terbaɛt n JSK, ayen yettwaxedmen yakan d aṭas, ur ilaq ara akken s-neqqar, d-iqqar lemtel iṛumyen, il faut laisser le temps au temps, ad neǧǧ akud i wakud, i wakken, axaṭer ilaq ad tgem laman, mačči d iɛewwiqen ad sen-ntteg, parce que mačči d ayen i isehlen, aql-aɣ di yiwet liḥala ur tessefraḥ ara, meɛna ayen ixdem, ɣef wayen i ttwaliɣ, d ccɣel, amahil meqqer, ɣas ulamma i d-iqqar nesɛa ciṭṭaḥ les chances akka di telɣuɣt-agi n Tefriqt, meɛna ɣas akken ad iruḥ kullec di Tefriqt-agi, meɛna mazal talɣuɣa-agi n Lezzayer, i tezmer aḥay ad d-tawi talɣuɣa, i wakken ad t-ǧǧen ad tekcem, meɛna ad tkemmel ɣer teqbuct n Tefriqt, u ad ilin igemmaḍ i sya ɣer zdat. Uqbel aseqsi wayeḍ, axaṭer iṭuqqet wawal umeslay daɣen ɣef temsalt-nni d-yeḍran di lmatch-nni tleɛbem akkenni di Lmerruk, ɣef wayen i k-yeḍran d winnat-nni, les supporters-nni, a wi yufan ad tesfehmeḍ wigad-agi ara d-yettwalin TQ5, d acu ad d-tiniḍ ɣef wannect-nni? Kina, normalement, tagi, tamsalt-agi, akken i d-nniɣ, di la fin janvier, la fin décembre, pardon, nniɣ-d, dayen, on a tourné la page, tout ça, mais puisque la diaspora tebɣa ad tẓer, tebɣa ad tẓer d acu yellan di temlilit-nni, nenna-t-id, nɛawed-it depuis le début de saison, avant même d'entamer la compétition africaine, neɣ championnat, llan, il y a un groupe de pseudo-supporters, neɣ wigad i yebɣan ara tili la stabilité la JSK. Wagad aslan tamdunt, ma twalaḍ lmatch-nni amezwaru contre Lmerrix di Bǧaya, ɛad nebdi lmatch, regmen la direction, regmen les joueurs, ur nesɛi ara l'équipe, tout ça. Même pas, même pas le premier match, ma twaliḍ, ad tabaɛen partout, anda nesɛa les déplacements, uqbel ad kecmen les joueurs, ad regmen les joueurs, ad regmen nekkni, tout ça. Umbeɛd lmatch-nni, ad nwala lmatch-agi Lmerruk, d ṣṣeḥ, c'est une défaite amère, ula nekk ur ttṛuǧiɣ ara, parce que nruḥ ad nلعب dinna, yakk, balak les chances de la qualification, ad nلعب dinna di tmisra dinna di Lmerruk. Ma twaliḍ, l'entraîneur, il n'a pas pris les risques, nexṣer dinna. Maɛlic, regmen-aneɣ déjà avant le match, avant ad yebdu le match. Ma twaliḍ gar les supporters dinna ferqen, diviser les supporters, uɣalen les supporters la JSK, zik sidi, ttaken medden yissen lemtel, uɣalen ttnaɣen way gar-asen. Ma twaliḍ, nesɛa des vidéos, ma twaliḍ quelques pseudo supporters regmen les familles, sxeṣren les familles, on condamne toujours ccɣel-agi. Il y a des vidéos qui tjegɛeɣ prochainement, tid-sɛeddiɣ, bac ad walin imdanen llan kra i yebɣan ad rẓen la JSK, parce que c'est pas le moment anda ad nefk le bilan, c'est pas le moment anda ilaq ad nerẓ tarbaɛt. Au contraire, la JSK teḥwaǧ toujours les supporters-ines, teḥwaǧ la force n la JSK, nenna-t-id, nɛawed-it-id, c'est les supporters-ines. Ma twaliḍ mbeɛd, après lexsara-nni, yeḍra-d wayen yeḍran di taggara n temlilit. Ma twaliḍ usan-d quelques supporters à l'hôtel, rran-d wat tiqelmunin, rran-d ibuni ɣummen d iman-nsen, ruḥen-d ad mmeslayen yid-neɣ, au contraire, ruḥen-d, nesɛa ya les vidéos, sregmen s wawal n diri, bac ad sekren ccwal, llan quelques dirigeants, daɣen, ruḥen, qqimet calme, arwaḥet ma tebɣam ad thedrem akked la direction, arwaḥet yis-wen, tout ça, wagad-nni, mbeɛd i tebda tekker dinna gar-asen, anda d-ffɣen kini, mbeɛd yiwen yewweḍ ak-id nnif-ik, regm-ik, nekkni ẓriɣ idammen-nneɣ rekmen, nekkni Leqbayel i nella, bac akken ad d-yaweḍ yiwen ad yergem zdat, yella yiwen yezmer ad yeṭṭef iman-is, yella yiwen ur yezmir ad yeṭṭef iman-is. D ayen sḥassef mliḥ, mliḥ, yeɛni, l'action-nni. Yeɛni, nekkini, gna ṣṣeḥ, xedmeɣ-tt. J'ai pas regretté, xedmeɣ-tt parce que akken i giɣ nekkini, nekk d amdan i d-yekkren s ttrebga nniḍen, mačči Rebbi ara neɣ imawlan-nneɣ, mi ad d-yaweḍ yiwen, ad k-id-yergem yiwen s udem-ik, meḥsub à bout d'un mètre neɣ 50 centimètres, je pense pas que ur tezmireḍ ara ad tréagiḍ. Ḥal ur tesɛiḍ ara ul, neɣ ur tesɛiḍ ara lḥerma, neɣ ur tesɛiḍ ara nnif, kenniɣ-t-id, ɛawdeɣ-t-id, nettṛebba-d ɣef nnif d lḥerma. Nekkini d aqbayli, idammen-nneɣ rekmen, idammen n Leqbayel i nesɛa, ma twaliḍ Zinedine Zidane en pleine Coupe du Monde, twalam amek comment il a réagi, ma twaliḍ ad d-nini président-agi n Marikan, Trump, ur nezmir ara ad ncomparer ɣur-s, ad ncomparer iman-nneɣ ɣur-s, mais twalaḍ belli yusa-d une personne yergem-it-id, twalaḍ comment qu'il a réagi, je pense que annect-agi, c'est par rapport à n bnadem, le caractère de la personne, amek daɣen i yella dinna, après yakk twalam les circonstances-nni, la défaite, ma twalaḍ ad k-id-awḍen tewwurt n uxxam-ik neɣ à l'hôtel, parce que neɣ teḥseb tawwurt n uxxam-ik, parce que dinna, l'équipe, les logis dinna, tout ça, bac ad awḍen, ad k-id-regmen, ad k-d-xedmen akk ccɣel akkenni, je pense que Atan, twalam-d, tanemmirt a Crif, twalam-d, ula xaɣa kan ad nettmuqul, nzeḍlem tama, maca ilaq ad nefhem d acu i d-iceggɛen lɛibad-agi, d acu uɣawas neɣ le plan yellan deffir lɛibad-agi d-ittruḥun akka, i wakken ad ssiwḍen taluft am tagi, ahat ilaq ad teqsim nnun belli bɣan ad sseɣlin argaz-agi i d-yusan i wakken ad d-yefk udem, akken i yella udem n JSK d azamul n tmagit taqbaylit, axaṭer fehmen belli d win yebɣan ad d-yerr taqbaylit s iẓuran, tama JSK s iẓuran, akken yella zik. Ihi, ur ilaq ara ad yili wannect-agi, d nekkni akk akken ma nella, d ur ilaq ara ad neqqar ara wigad-agi d-ittruḥun akka bɣan ad rẓen JSK, mačči kan bac akken ad nɛawen gma-tneɣ Crif, i wakken ad telḥu terbaɛt-nneɣ ar zdat, JSK. Tura, a Crif, ad nruḥ s ayen nniḍen, xaṭer tura keččini tusiḍ-d dagi Marikan, JSK nettalas deg-s akken ma nella, ama tmurt n Leqbayel, deg umaḍal akka, yakk les cinq continents. Nessaram ahat, après Lmarikan, ad truḥeḍ ar Kanada, u melmi ad truḥeḍ? Yeɛni, kan aṭas iberdan, justement, ilindi, on l'a promis plusieurs fois, ssawalen-aneɣ-d des associations, tout ça. Nenna-d ad nruḥ, ncallah, balak mois d'avril-agi, ad nruḥ, ad nẓer yakk, ad nseqreb, ad la JSK, ttalasen akk deg-s yimdanen, la diaspora, imdanen akk i yellan di lɣerba, anda ma llan, même nekkni déjà, nella akk en contact avec quelques personnes, justement, pour balak ad nebdu yagi, ad nwali leḥsab n lweqt, tout ça, pour un stage di Marikan, pour di Canada, pourquoi pas, atan ad d-nas lferḥ d ameqqran, ad nesqerreb la JSK à la communauté i yellan dagi, i ibeɛden aṭas ɣef tmurt, i yesɛan la nostalgie, i yebɣan toujours ad tqerreb ɣur-sen rriḥa n tmurt, wala la JSK d azamul, c'est l'emblème national. Ncallah, ad yeḍru wannect-agi, aseggas-agi 2020. U tura, pour le mois d'avril, ad nwali, voilà, ad nwali avec un grand plaisir. Tanemmirt a Crif. Donc, akka nemsefham, tafsut-agi Imaziɣen, Crif, s lemɛawna n TQ5 ad yili dinna di Kanada, ilmend kra n yisaragen, akked kra n temliliyin, akked amussu neɣ les mouvements culturels i yettilin di Kanada. Ad k-ǧǧeɣ kan awal aneggaru, xaṭer ma d-taseḍ Kanada, ad iṭuqqet umeslay, ad neḥku ɣef umecwar-ik, tudert-ik, amek akka i k-d-tusa tikti ad teṭṭfeḍ JSK. Tura, ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru i TQ5, i wigad yettwalin TQ5. Awal aneggaru ad d-nini kan belli tura twalam, ilaq ad nbeddet, ad nedduklet irkel déjà, ilaq la JSK-agi ad tt-nemɛawanet irkel, mačči kan d nekk ad tt-irefden, amek, parce que, amek ad d-nini, parce que taɛkemt ẓẓayet, meqqret, la JSK, c'est national et international. Tura bnadem ma ixeddem, illa bnadem ad teẓrem belli kun ixeddmen, ad yessuqem, balak ad yessexṣar cwiya, mais toujours que nxeddem bac akken ad nessuqem, bac akken ad navansi. La JSK, ma twaliḍ udem ibeddel, ibeddel udem-is mliḥ mliḥ, anda on a nettoyé akk l'entourage, il faut pas oublier, anda nuɣal-d à la formation, nxeddem aṭas, on a mis les moyens aṭas di la formation, anda nous sommes en train de lancer les jeunes, nesɛa aṭas les jeunes i d-iweǧden, nesɛa ad d-iweǧden d'ici une année et demie, une année, d ayen ay yessefraḥen mliḥ mliḥ, d ayen ay yefken encore une autre dimension i la JSK. Ma twalim la JSK anda i tella, d ayen ad nuɣal kan ad nehḍer ɣef les 10 dernières années, anda di, amek i d-uɣal deg iseggasen-agi ineggura, anda nleɛɛeb ɣef tqacuct, ur nleɛɛeb ara ɣef uɣelli neɣ ur nleɛɛeb ara ɣef winnat, nbeddel-as udem, nerra-d tirrugza, nerra-d nnif. Ncallah, ad nemɛawanet akk, ad nedduklet irkel, bac ad tili encore akken i tt-bɣan yakk Iqbayliyen anda ma llan. Tanemmirt a Crif, akka i d-tusa taggara n tedwilt-agi, akka ur d-nṛeggem, i sya ar zdat, ladɣa asmi ad iruḥ Kanada, ad ilint aṭas n temliliyin yid-s, ad nawi akk amezruy, ama d amezruy-ines s timmad-is, parce que netta yettidir di Lalman, yewwi-t nnif, iruḥ yeǧǧa kullec ayen yesɛa di Lalman, iruḥ ar tmurt, yebɣa ad ixdem lḥaǧa i yelhan i tmurt n Leqbayel, i terbaɛt n JSK, akken i d-nniɣ d azamul n tmagit-nneɣ. Daɣen ad d-neḥku ɣef umecwar n JSK s umata, ama seg wasmi i tt-iṭṭef. Ihi, wigad tid i d-yettwalin TQ5, ad wen-d-iniɣ tanemmirt i wid yeqqimen yid-neɣ tura, qqimet di talwit.